Ja, Freunde, das war's noch nicht. Jetzt, mein ich, geht's jetzt richtig rund. Oh Gott. Marine, wie schaut denn aus? Der is tot. Was is das da? Ketteres Geschütz. Also hammer die Viecher da. Die schlucken ganz schön was weg. Ja, der is fort. Warte schon. Um Gottes Willen. Oh Gott, die sind überall. Ja, das war's schon. Auf geht's, Marines. Scheiße. Oh, die is schon tot. Ja, bist du deppert, hä? Ach, der Marine lebt noch. Das hätt nimmer geklappt. Nee, gut. Marine, schieß! Alter, schieß! Sackgasse, andere Richtung. Die sind doch alle scharf auf mich. Ich weiß nicht warum. Ja, das Gehirn, ha? So aufdringlich. Alter. Wie schaut denn aus? Oder mein ich, lebt nix mehr. Munition brauch ich gar nimmer. Aber ja, das Zeug da. Und die nicht. Was ein Secret. No target, also. Eine Flammenkanone. Alter, Munition, wie schaut denn aus mit dem Medikit? Ich könnt ja noch was vertragen. Scheiße. Ja, nix mehr da. Und jetzt muss ich wahrscheinlich da rein, oder? Tricks and Traps. Ja, das gefällt mir gar nicht. Ich würd sagen, den Level machen wir noch und dann machen wir Pause. Wie schaut denn aus? Oha. Das ist eine Falle. Mal wetten, oder? Das heißt, wir machen gleich mal Hackfleisch. is nix kemma. Jetzt san nimma viel. So, Raketen. Na so. Do war ich e bissel schneller. En Schalter. Des war's schon. Dann gehn mer mol. Schaut do aus. Do liegt e Haxn. En Teleporter. Ja, mag ich do rein? Ja, das Begrüßungskomitee. Gehört mer mol dazu, gell? En Secret. Wer? Was do unten? Ja, do schau her, Marine. Bei Fuß. Der kommt genau richtig. Teleporter. Muni. Kumpel, net denke. Mickey. Do san mer. Do is nix. Jetzt gehn mer do rein. Was sagt er? Oh, Feinde! So, ne. Die spawnen alle Dörfer. Oh. Ja, der hat so gesessen, aber er war net gut. Was? Wo bin ich? Meter do oben. Brauch ich Medikit. So, was war das jetzt? Okay. Do war ich schon drin. Wie schaut denn do aus? Ja, bist du blöd, ha? Du, reiß di zusammen. Die werden mich sehen. Jetzt aber. Komm, draufhalten. Ja, sauber, zwei. Wer noch? Der Große auch noch. Scheiße. Was haben wir sonst noch? Schaut aus mit der Kettensaag. Do rein, draufhalten. Einen triff ich schon. Glaub ich zumindest. Ich seh grad nix mehr. Lauter Pixelblut, Mann. Ja, zugegeben, es war net die beste Idee. Nemmen mer die do. Ja, so viel, gell? Des bringt ja nix, sagt er. Do müssen Raketen her. Komm, Kumpel. Was für ein Massaker. Moment. Des Mal überleb ich net. Au. Alter, flieg! Ja, die war gscheit, oder? Fliegt des? Do fliegt er. Jetzt hab ich allerdings den Großen noch, oder? Mal wetten. Und der is lästig. Wo is er? Der is weg. Der is schon tot. Gott sei Dank. Pass auf, speichern. Medikit, Respekt. Pass auf, roter Key. Komm ich net rein. Was war denn des do? Hier wieder. Des war alles. Do hab ich grad mei ganze Energie verloren. Do is zu. Do waren mer. Do war ich aa schon. Und do drin geht noch was. Oh. Hallo, ihr Knädel. Alarmstufe Rot, ich brauch ein Medikit. Jetzt hab ich noch vier Lebenspunkte. Wie schaut denn aus? Kommt noch was? Jetzt gehn mer do rein. Roter Key. Brauch ein Medikit. Scheiße, nix do. Was is passiert? Aha. Ja, um Gottes Willen. Ja, wie mach ich des? Scheiße, ich brauch ein Medikit. Aber dringend. Pass auf, irgendwo war noch was, oder? Mal wetten. Weg des. So, wo bin ich jetzt? Hat wer eigesperrt? Was? Do schun hie, do is zu. Derf net wohr sei. Eine Falle gewesen. Moment. Nein. Jetzt bin ich rausgekommen. Wart einmal. Direkt das. Da waren wir doch. Kann ich das entsperren? Schaut nix aus. Pass auf, das heißt da net rein. Sondern da drüben rein. So, jetzt aber. Ja, ich tät mal sagen, mit die Raketen, oder? Oder mit der Minigun. Oh Gott. Jetzt aber. Unverwundbar. Drauf halt, Turm. So, sag das. Ich mein, wenn du unverwundbar bist, dann geht das schon. Mein Gott, schaut aus. Ich schrei mal der Putzfrau. Pass auf, roter Key. Das schaut ja net gut aus. Ja, wer denn das da?